bendisebenza ikontraki nguPrino sebenza apha kuSibanye yaphela ngoDisemba phela sibangazange sinikwe nemali zange ndikwazi nodishasha ndikwazi nophinda ndithola omnye umsebenzi. Isimbonono sengwevu eqabeleyo kuma-60 eminyaka umnumzana Zanemvula Jezile othwaxwa zinzingo emva kokuphelelwa ngumsebenzi kuDisemba wanyaka enye. Ngelixa yena kunye nama-250 250 yoogxa bakhe bathi baxelelwa ukuba kuphelile phakathi kwabo nenkampani yakwaPrino neLoanmin. Akuzange kubekho sibonelelo kwaye ngoku nentlantsana yethemba iyatshabalala. In December 2019, when we had to be paid our December salaries, everyone got their salaries in half. We never got an explanation of why we were getting salaries half. Imeko yababasebenzi isebugqwayibeni. What was due is your severance pay for the employees. What was also due was the money that our employees accumulated as annual leave days. Inzame zokufumana ilizwi kule nkampani zifenda mthanyana noxa ibithembise ngokuphendulelwa ngamagqwetha ayo.